Nagpaluwas na ni Writ of Execution ang Commission on Elections and Bank para iproklamang alkalde kan siyudad ng Legazpi si Bicol Party List Executive Director as in 2022 mayoralty candidate Alfredo Pido Garbin Jr. Nakasurat sa pigpaluwas na dokumento na pigtatauan ng direktiba kan Comelec and Bank ang Specialty City Board of Canvassers kan Legzpi City na mag-convene as in iproklamar ng alkalde kan siyudad si Atty. Garbin. Ang naunang bita na kasuguan ang nagbabawi man sa status quo anti-order kan Korte Suprema sa pagpapautob kan naging desisyon kan Comelec and Bank na nagdidiskwalipikar kay Carmen Geraldine Rosal. Magigirumduman na nag-ugat ang suspensyon ni Rosal huli sa pagbalgara sa Section 261 kan Omnibus Election Code, makaliis na manaw ni 2,000 pisong cash assistance sa tricycle drivers as in senior citizen na laugpas sa election period. Sigun kay Atty. Garbin, pinalasin executory ang naging desisyon kan Korte Suprema kaya pigpapadalinan sa iyang pagtukaw bilang bagong ama kan siyudad nin Legazpi. Paloy ito ng pinaghahalat ang issue na finally settled by the Supreme Court. Natatapaman magkabaranga kita. Sabi na nga ni, sabi kan sa ibong, they submitted to the legal process and accept whatever the Supreme Court will issue on their decision because the law is what the Supreme Court says it is. So natatapaman niya na they have respectable. Kita data binaliwala as in pinagsumititan sa tuyan sa diri sa haluy na proseso. So I think this should be this should put a closure to that issue and we as Legazpeños should move forward para mas madarata so nagkakanikong progression sa tuyan. Gigibuon ang proklamasyon sa maabot na Lunes, Nobyembre 11 sa opisina kan Comelec sa Intramuros, Manila. Mantang opisyal siyang maasumer bilang alkalde sa maabot na Martes. The certificate of proclamation and the oath of office, yan sa mga dokumento na isusumitir ko. Pag-abot ko sa Martes sa City DILG at ang aning i-acknowledge naman nila ako na mag-asumir na officially bilang alkalde kan siyudad ng Legazpi. Mientras tanto, sa iyang 8 bulan na paninerbihan, tututukan mandaakan opisyal ang problema sa kawaaran ng bulong as inikipahay sa Legzpi City Hospital, construction in classrooms, problema sa tubig urog na sa sur na parte kan syudad as in pagrehabilitar sa kuryente kan Aleco. Padagos niya mandaang ibubusol ang mga programang pinuunan ninda ni Bicol Party List Representative Elizalde, arog kan programa sa edukasyon, salud, livelihood trainings and programs, programa sa sektor ng agrikultura, pagpromoter kan turismo lalo na ang pagtapos kan cruise ship terminal na madara ng mga renibong turista, construction kan Legacy Hospital, old airport na gigibuhon man na business hub, asin ang planong pagkakaigwan ng 25,000 seating capacity stadium sa probinsya. Pigtawan doon man ni Garbin na daing dapat ipagandal ang mga empleyado kan City Hall urog na itong mga nagtatrabaho ng tultol. Alagad tututukan niya daan mga ghost employee na daing ambag sa serbisyo sa syudad. Para sa mga baratang tatak Bicol, Ariello Bea.